Ӟечбуресь, нылъёс но пиос! Туннэ ми лэсьтом слайм, яке лизун. Солы кулэ клей ПВА, натрия тетраборат, сое можно басьтыны аптекаын, зубной паста, любой крем но пена для бритья. Али басьтӥськом клей. Клей для слаймов кулэ гондырен. Поттӥськом быдэссэ. Табере кутӥськом зубной паста. Кулэ капелька гинэ. Всё. Табере кутӥськом крем. Кӧня ке гинэ. Всё. Пена для бритья. Всё. Табере натрия. Кӧня ке гинэ. Капля. Табере перемешиваем. Со сворачивается. Милемлы кулэ тае сураны. Слайм каллен перме ни. Табере кутӥськом кие. Та слайм склизкий. Если пермиз кӧня ке твёрдый, то кулэ басьтыны зубной паста и добавить капелька гинэ. Сураськом. Со тоже приятный. Табере понӥськом отчы блёстка. Табере суралом. Табере слайм ещё чебер луиз. Озьыен, ваньмыз слаймы дась. Гожтӥське мынам каналэ.